omanche mulire ni goto gochutarira omoncherere oyo kwene kibuna enda yawe yanyire kobage kobabuya ase enchira endonge tabego nga kwene kibuna konyera kobago kuibuta ekero gukora igasi wakora kubwate chiburu omanche mulire gokwaganya ase gotarire chinsemo chitago meya wodi ya Chicago para buke bunge ya South Milano ase gochutarira bakokumira oyo para omoncherere waye ase chinsemo chigachia etago tabego kwene kibuna ngorosi yalendagira ase enchira endonge enda gutugwatia ase emitandao nabako tunyara ase chinsemo chicha Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabako chinsemo cha YouTube nabako tunyara gwetera Ndizi TV News ase nsemo ya website nabako tunyara gwetera www.ndizitv.or.ke omonchi muri karanseke elindengo erere esabali ga yobonchire na kiyanyare koba karibu sana Samarita renkoro kudorina sevaron koruetago seritaria biashara bakondoka bitoche kwa eterie biashara na chagita sokorosia mandazi itaringe na kawaida naro naringe koroka bitoche so customer chikanara igo bakori amandazi bakongori ari koroka bitoche bono bakararira igo mbakarika babono eriete bitoche rikanarira bone bakumanyete buna toche bitoche niki mwanchi muri mwegwete oyinero kwa bitoche nduchikumanya ngaki bitoche bibia yako nyara koba obirosi ono dorina sisabali yaba yoboncherire mwanchi muri na tete kumanya ndi gwachagete sabali yaba yoboncherire na chagete cross ya mandasi ya 2012 nkabankorusika ngocha echiro koruka Ono na lina genderera igo mpaka ngachankanyore nyumba ngachaka 2013 koni bono hotel otakiraga bwase hotel dorini ogwachagete koni amandasi koruka ngikyagere tokaimukire tambukiro kyo gochaka koni amandasi ngyo taimukire tyo endoni chinyanya gusebinto bindo gateba tigochake korosi amandasi aso koros kwane kuindagira na igirete korasi sister yade ono nkarambu yaringe kona koni na chinkaraka ikatigancha ke koni kegera nanchite amangana yoborogi bwanka basi kerna chagete nganyora koni ndi nakora biri na ire chiro bono ekangero munso nkagendera koni amandasi yae Kile dori nyumanchi muri na tete komanya wante iba komanya tumna bitoche wono totebi ngaki kyarwacha gite korosia mandasi ritangani ngaki chi customer chia chi ritege tamu kiri kikomuke wono mandasi yagenchira na ari korosi tare ko basmuti buna ya ndirigare abwato burafrafu wono dia bantu bakomenda bintu kiyo bwata na bataye ne bitoche asa kiro muntagataka testi oyuna ina kiale so nganyora buna bakoira next inkorosi nande aera bwango nande na mento busibonde nkababona banare gukora bandru ritko kana kogendera igo bona akanarira igo kindi bitoche ngai kwa rusiti chibeso gachaka koroseria mandasi ya chibesa na karna chagite ina itri sister yane na bwate capital na go chakira so na chagite ko ni ritko litaga dinaro stia masiavere kanyara no ni rinkagura bono koredo kankanda naruka basi bono kana komenta igo kanyora bona bongo nyara kwegorera nchibika na koraki na rosi kandi kama kwera li sister yana bono tibasiri angete kerakinde bitoche bono ekene gento kwa na litako korakera kwa lingo muiseke gwesine gento kwa beto monto moneno kamino chaka kurekwa egente kiga na korete koruri karando musae nigo naika ekera bono na beire married na nyorira abana asa ile sasa kujaribu tu kuchitafutia Obiyake nyuma omwanchi muri ni otagendete gusanganira bitoche kurwega ase ensemo ya etago esagendete gotorera naki esabaliga ya yo munjere ono gwachakire kuoniria mandasi wayirire chiro kera lituko ayirire ngikiaga tugaikera ugachagota mutibori ye nyumba oikire bono ochake koni ase hotel ono konyora kwa ni nyumba kuna konyora na beire
na narire korosia mandasi aya ngachanga kon chitamo chisufuri bono na kire konyara chipes chiane mongino yo mobono obwate chinyombe nyumba ya aringete igwirase engaki bachaga ntebitiga nko enyumba bonekera antebyange nyumba yiga nkamute timba atibesa ndabangire duka akina antebyaya na koire nyumba akange nyumba eli aseri godina ari kunyara 1000 anjakiriti kwa kane nyumba bono ngasinyutimbwa ati capital ndabeke bintu bina yanga furie chiko sechisane karabona antigando sia mandasi ari ne chaya totari kiraga buduri wongo arati to karaoni chisubune chitamos na raoneti akiribono konyara kwabo nkwaringe bwango buno koga kwa mandasi bono gacha gwachiri ko iwe nyumba ngakora kibona abo bona igikere na nyoru nyumba ngachaka korosi mandasi ari ne chaya kanyora ngonywe gwere karati ganduge kachaka korugo kumabwe kaneskuma still nganyora nkulie kubole kachaka ngukore kanyamenusu naros no kumaboli kanyora still kwachakire koliewu ono kana kuoyigo kana komenta nganyone kire chikiro isano lakini bono challenges chikambera ase nyombe libono na aligwakana kababono comment rent after 2 months natebwe ya bono uchiwakana iga ona banyene bakantemba taite nyumba yabo ngachaka kona kuliye nyumba ngachanganya robone nyumba ya St Bono iga 2015 ngaswe nyumba iga since then monena ntwana kutwara muchando nere ngonyara ndiko yakana na nikaendelea hivyo mpaka bwana ngachakwa nyanyere mburi yane ngenderete na mandasi ari nikaendelea na vitu zingine za hotel watu taino wate family akero bwa nyumba tigitambo kiregekeria byo kuigorote na kia sense moya baibori bao usikuru sense moyo mugako na kibai mugeti gitambo kirege Bueno, ase moya baibori mbato ete pongezi alafu na somo akone tulianza naye na tumeendelea naye mpaka siku ya leo hivi. Ngolera mungu bwatira na nere. Nere tukubwatira na nere sana. Yenwe na bana baito no gaiga tukurusi chibesa cha school fees. Mbigendera tokonya kyara ntonya gutwara muchanda ase school fees mpaka wekera abana baito na baikirega. Kyakende mwana ubona aroro kwaro ndo twalire ganga yokorosie binde bigabuna asuboncherio bya bwabo. Abana ngutubwati sibare kera bare rusa bonsi ngutubwati sibara segasi yaito. Naroro cha matukabo sio nganachi kubwati chimbara terechia. Naona wanatusaidia kwa pamoja lakini tinda manyavu yao raje specify. Wana kuachira mwaka 2015. Kwa hiyo ile hoteli yiga yao. Na kichi customer ngakichi responded gocha seria shareria. Chi customer ugo na bubangete omoyo bono bwegasi cause kerina leko tema commenta onye na chaka korosi enyame ribono matumbo vile tunaendelea kutengeneza customer wanakuwa wengi na watu tabi ichakura iko sawa bono bakatoa moyo igo mpaka wikiraiga specified biashara bigakobe byani bono 2015 kwa nyorete nyumba gachaka settle down gachaka kuendelea biashara ndo igito tokarara 2020 kere corona yachi aena kia sensemo ya bona kia biashara byari sema ya corona njatuchandite sana cause bono kwale konyora no ninchira tokonyora ibintu byegasi yaringe kobenko lakini mpaka litu atebitusieke biashara china bayale kombera advantage kera nabona asigete lakini nabongo roseli ndagira maiga customer church chamaga charagira chirana igo still nonya abande bale kuchandike kera tusigete abande ngote abani balinge bina na igurite maiga bachicha baragira ndio wanarudi ndwara uchumi ya Kenya buna yanyara kwa bakego kwa aena kikwale konyara kwa kwale ngani asensema yawo to gusandika zaidi kwa nyara ifaida sema ya uchumi njatu chandike yagara bono amafuta chite triple bono gozi amafuta tu alikora 2000 akaenda 6000 bono kuna chalinda selige customer isanike ikabe challenge sana kabidi tukachaka kwa nilinda 20 kwa pa 12 set customer chinde lakini as time goes by pakachaka kunara baka wana baka understand wina na wetu mentali golieriga ni vitu imepanda Dorini
ase bagongorwa busi nturochenga ebiashara ase hoteli ne asense moye town na risawa akero kubirigere asense moya ona kubirigere nche korengana na hoteli sawa korengana buna na beire nkokore biashara bigaga iga asi town yane yetao ningisanigete sana nero kiagara nuonde tindiko move go chiare bona ningisanigete nororo abiyeke gima omanchu muliani otos togendete gusanga nere dorin oyumanyikani tubuna bitoche ekeragendete gotoerera naki esabali yayo bonchereri naki anyata ko bakabo chaka gukira bono iga ase aikire dorin naye omuntu bwate e family naki konya ko bakware ngani e family yao ne biashara yao family yane anena mono kurwa se biashara biga kugani kwa bana bane ngoisana kakore kozi ngunyara tore ko ba kolera kirigeta keire school fees yabo twanyora kurwororo bas na magania ndaga tiga iga nturara to ko bachanda abiyake gima omwancho muri bigeta senikia ndizitiri oinere dori ni bitoche kurorega asechinse mochitabo asagendere kwerera esabaria yo montire bunanyere ko bakabo chaki kwikira bonega bunanyere ko bakabo ikine na bogo mwetuma ase egase ni ganya ko bakako era unachagete ase angete korosi amandazi goikira bonega akanyara baga kwigora hoteli yaye omwancho muri atiganda so ase omutimo ko mukoko tubasako nyegera to sabuska to kwirana to komanye amangi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Kubwatekana nobonye bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumekistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers, na lamp holders. Boigo, ngo supply barei ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize mochieta naine. Na bogu tutarira ime yomo chokisi, asamagacho a old Sansora building, angenegete sini kanene gechigari. Goso to akirisimi, ase namba, enoti sano na ibere yemo, inyemara kabire, enoti sano nemo, gose, enoti sano na inye noti, isano nemo isano naisato enoti, eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi omwancho muri abigeta senikia Ndizi TV na ndeko kwarigani asense moya kabere abwasogendete gusangana nje imeyo murubere bwesabari iyo bonzerera nigotore asechinse mochia etabo asitogusangana dori ni bitoche unamanyikanite asechinse mechiga ole omoncherere kwene kibuna kwanyere ko bago koigotabia na boigo ekere ogokora emirimo yabo no bwate chinguru kigimatonya ko togusangana na twagachagete kurinde twekire bonega sense moya kabere inyora na boko nyara ko bago tubwatia asechinse mochicha Facebook wetera Ndizi TV News digital na bago chinse mochicha YouTube na bago tonyara wetera Ndizi TV News na bago asense moya website na bago tonyara wetera www.ndizitv.or.ke bono bitoche oigo iroteri yabo na kibono chi customer chiago yana kigo chinyora customer chiane abo bakurunga bandi bona driver para gaiga na bakoreta customer ngo chachire kwetera aba bago safiri kero kendo no bwate customer chiao specific bari bakobeke order basabaragira nkonyorande chioda kwa station yaito
kurwase DC kurwase customer territory na bara within tobede na bantu ba paminto bagwate club ngaiga abongo bekeri ngo buchoda kurworo na rosi na ira bakwa kyasikinywa bono bitoche ngwata teinga ngochire kwanyenya embuli okuyeka yonsi gusino gwate bucheri gwachikwanya kona imbate bucheri bone nyamanke ngobeka riko na onyase obukuma arafu yende na customer chikoira kuri bucheri nakia sense moye bucheri nakia biashara bile sama ye bucheri sengenjo bamaetina nembuli yokankoni customer mbya chigocha nande gonyarande gukora kera bituke mbuli na nyenya na iyo chikwanyara chimbuli chiga chawo kwanyenya chimbuli chinaga chiro lakini ngachanganyora ngo salinde gasekerenta yororo ono ngachanga twari customer kondetera na mugoli eronda nando chikoli igono gwate customer go chia koletera tacha bana gwate taino gwate ngubwatera na uri no mugako ndomaite asegasi teri ne gwate gasi nyinge kero kende bantu baroro ligetomo kubwatera na barabo aigani mbata fanikazi bande pamura babere na baisika babere abutokonya na barabo asense moya machi ndomaite hoteli mbe yonsinega ni pia macha amaye aya sense moya machi ngyo kwa nyorera machi amachi kulitangani na gagorire ona aiga epipigi gwate buyutano twari wakanemia ona nabana rutumeka na macha 500 600 yituko ona ngachanganyora na umia ngachangagora epipigi ona sawa mura baka ngode gasio yo mona baka toretera machi gasio gendera ne gasiende ekambera rais wono asengwa kana ngobeke amafuta epipigi ya toretera machi itobono ikobono kwigorire epipigi yawe yakoretera machi obyake gima omanchi muleni otogendete gusanganere dori ibitoche kurugasi chinsemo chitago asagendete gotera na kiesabali yayo gonchire yanyare koba gekoba bono dori ni koigwire e hoteli yawo kwa bwatrene no mugako na kibono ase biashara byabo na biashara bide byansi bibwate mechando mo gwetera asensemo yabo mechando kiri gwetera ayo no monchire go hoteli ona se ne biashara bitagendere teiga challenges toko nyora ne chinyinge na bono koro ebintu bimenda abere ko tobere gasengo muno nya services spiritual ngo church omonto bekire oda bono toko momendero rabobe na twamo church bono tako maya bono na mafuta mendete ne gas to kutumeka riko koro silindagira bono egera tumendiri customer li goli litari ya kawaida konyora toko morosel ine challenge asibona challenge zichiga konyora uri customer konyora kuragira butambe tati yako tende tabwa pesa kwara mukobesi one customer yego chiyekera yatika bocha kwalusi customer singicho yokorwedeni basi namba ibere customer chinde nchiro chikuwakana turu mpesa chinga kichinyinge pagwakana bwarare message kwa mini amelipa kumbo ni fasili one kabakere challenge mbaka ngachanganda kotware kwerende ya PayPal ono ngaigaro asibono kwakana kokwe mpesa kababu yabona kyara chinga kichinyinga ko yorore busy turi ko nyakorore message iri so nali basi badai yo cha okole sabo kwa yorore na korte gari fasi tuko cha kumumanya ochikomo wati inakuwa tena shida kana dori ni watu tabi asensemo yao nki gotumika korosi ndaga kutumeka gas kutumeka makara kutumeka chinga na kyo cha kwa nyore le bintelio gotumeka bias ase gas ne rasti duka chitu gaiga ya edire toko kora ko makara tuwa customer chiko toretera na botoko gochi arafu ne chingo tuwa tantu bako bari bago chweli chipabo na botoko nyakugoli patoretera makare kyaro kende dori na se egasi yabo so woncheri obwa kubote ase chinsemo chiri chuwekinga nga yokonyara chibesa orukwanya kwanyara kobogo commentary stop bona kerna tete biashara bigati ntigeti nanji tobole msana osime kande tuma inkondi seteme gondo kera bona lirigo sena kande fees na le mail bona konyare tuma bya mire na ba na binko bona tika kokora nanyora na chingu choko genda bona
Kenda se dori na sense mo yestima irona kira. Estima ngo toberero muchando. Kero konyora bono gosemara go bayikire ya chire toro stindagera. Kono customer chirigo chanege sunteke. Kono ndagire go bidiara ro. Ira kinekerero ororo. Kono gukora tore ndagera. Kima omanchi muliani otogendete gusanganira dori ni bitoche kuruga chinsemo chitabo uyore munchirire bo hoteli ogendete gutorera naki esabari yayo bonchirire ya nyare ko bakoba dori nkonya ko kubwatirana ni familia yabo ase sabari yabo yo bonchirire buna munchirire onde bwensi asa matuko abosyo asinali kirenga ngirerera obwate gusekerenga ngeroro obwate ogandite go chigwikirana ayi buna dori ni bitoche asa matuko ali busigo sisimi yaketanire bosyo nara yali oganite guchwikirana kono aso okugani kwano kwanena tete konyore enchira abana bara nyoro nyina masomo okugani kwabo wetira se biashara biga aso kugani ukugutangani nimeona imenisaidia juu watoto wangu wako sawa wanaendelea shule mmoja kwa college au mwingine form 4 na mwingine class 8 na wote na bonko nyara ko bakane school fees yiga basi kono kuchusiga yiga mwanangu onyenyore na ichina wodi plot yane ngaga cheni mbaya na sengo kwa biashara hapo nitakuwa nimeshukuru sana. Ase biashara pia bodori ase hoteli yabo ndoma itechi hoteli chiroro chine karkendo kwanya kotema koros chindagira chingao wetani obukuma gusiye amandazi korosinde gideri korosinde chingende korosinde chabati chingende cha kienyeji Jones chingene chigache kienyeji ngayo korusi ngo chirusie chiro usaba ngina bande para bana te kondetera bon biyake kima omanchi mulire oinere dori ni bitoche kuruga chinsemo chitabo bunanyere kwa bagagotorera naki esabari yayo bonchirire yanyari ko bage ko bano dori ntatengo ilibagiriga bata biyo omanchi mulire ngayara konyore kana tete go chakoragira soteri yabo nabo igo obosemia gochia asoli go chake biashara bonaina one kere togendere tase safari ye hoteli kuruko mwa bitoche ra setago stage otrimboke okwenda mafuta amatanga niyo yatige bas katikati yabo mafuta ndinale mate bona abuno okonyore hoteli yiga ya mwa bitoche abuno nyore chindagira kirosiribiya chindagira chinyeni cyose yakenye cyo motere pisosa manogu chinsaga chiye kirebuya nawe utafurahi hapo asoyo mtonde bwasi utaka gukora biashara biga usogo chaka okora kindi gyonsi ubuchaka kugichaka kubwato baremu andi kwegene tegasi yawo anena monekero tegasi yage succeed okobero rayo munyene kerote iyo bafanyakazi usibali bawo okonya mba kokora bunayora kore kera nugane tiyo mugane yugo chiri nandi mambia kore achiche bona bokonyora lindo se mfanyakazi wemwera ne iribobe ni bono kerororo na bokomte yaye tikatukwa na mangana yi customer yarra kwa tekri interest gutiasari bono mambi na bago koreki abakoira na mwawo bone kerugo chake gasi yiga okoyanjayo mwanyene na ndobero rota abiyake gima omanchi mulire obuna bo basemya bwa Dorin imesa bali yo bonserera mo wakerambia mono sana asoko beri na ndukura omurubiri gachagete guika abono iga kanone kire omwali wesa bali yo bonserera inyara na bagotanyara gwitira Facebook as Ndizi TV News digital na bagotitsema cha YouTube na bagotanyara gwitira Ndizi TV News na bagotitsema cha website na bagotanyara gwitira www.ndizitv.or.ke eretria ne Frida Kerubo kukoganeria obugereria obuyagwika weekend tumerene asigita sene na mbemo gata sene kia Ndizi TV imeyo murobeli wesabali iyo boncherere Television ya Ndizi TV.